Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Kuri uno munsi turi mu ntara ya Ngozi, komine n'Ingozi nyene, aho twari twagiye kuraba umuntu asanzwe wewe yikorera ivyiwe. Ubona ko ngo n'akazi kubu katagishoboka utashoboye kwihangira imirimo. Kuri mikro muri kumwe nanje Prosper Ponini mpagaritse. Ubwo twashoboye kugendana nawe arashobora kubibwira. Mushingana, amahoro y'Imana n'abane nawe. Amina, amina. Yego, murakoze kuri aka kanya mumpaye. Banyita Sabinyenyi Amos. Izina ry'uburiringi benshi banzi kuri Victor Number One. Victor Number One. Kandi ndumva bimeze neza cyane rwose kweri. Hanyuma nk'uko uri Victor Number One, ndakubona yuko uri number one mu bikorwa byawe. Nkorana ishyaka. Ego, uno munsi ndabona twakugendeye dusanga uri mu kazi kenshi uriko urakora. Ibintu uri ngaha muriko murakora, no babwira no tugira yuko ari iki muriko murakora ngaha? Muri make, twebwe akazi kacu ka misi yose dusanzwe turi aba cordonnier. Tukaba dushona ibikato ngaha aha hafi nyene kw'isoko nkuru ya Ngozi. Twari hanyene musanze ugamba kujya gushona ivyo birato. Hariho n'utundi sanzwe nkora nyene two kudandaza, two kwambara, par exemple nkaka dukorerwa ngaha nyene iwanje. Ego. Aho twose niwe dukora, Victor Number One? Yego kabisa. Urakomeye neza cyane. None je ndashaka ndakwibarize. Nkuko dusanzwe twakugendeye tukubona ngaha, twabonye hariho ama béquilles, twabonye mu ijambo rimwe abantu bambaye ama béquilles, twovuga niyo maguru ya kabiri yo ku bantu baba bagendana ubumuga. Vyoba ari vyo canke sivyo? Yego cyane, nibyo. Aha nyene nicaye sanga ufise ubumuga. Urabona nta kuguru kubafu ufise, naragize agisiga nyene ukuguru kuracika. Yo. Ariko mugabo narihanganye kubera ari umugambi w'Imana. Pole sana, kandi Imana niko Imana iba yabishatse nyene. Ntawe bihindura. Oya, ariko rero je hari ikintu kintangaje kandi umenga nona kubaza cyane. Abantu basanzwe bakora uno mwuga baba barawize, bakaba baragize nte barabikurikiranye cyangwa bafise aho babikuye, ariko mwebwe nk'uko mbona musanzwe munabitubwiye ko muri n'ikimuga, mwebwe biraborohera gukora uno mwuga wanyu bifatikanije n'ubumuga bwanyu cyane? Bo, ni ukuvuga ukuntu bica bigenda, turaza tukiyaranja kubera nta kundi twaba turi bugire. Nta biro tuba dufise tuvuga ati kadutondemwo, burya ibiro yacu ni iyi nyene. Gusa uko biba biri bugende kose turashima, kubera uwuvunitse ashaka no kucumbagira. Ntiwogira kuvunika ngo uce uguma muhira wirirwe uryamye, kubera uraba urazi nawe nyene mu muji kuhaba bisaba nyene umuntu amenye kuntu yihangira umurimo kugira arabe kuntu nawe yotera imbere. Ni vyiza cyane rwose kandi ndabishimye, ariko jewe hari ikindi kintu umenga kirashobora kuntangaza cyane ku bantu baba bagendana ubumuga. Abantu benshi usanga bo bicaye kw'ibarabara, hari bamwe baba bamugaye cyangwa batanamugaye, bariko barasabiriza bavuga ati ngo nisaidie, ngo ngire kunuku nuku. None namwe kandi bakabigira nk'umwuga, namwe mwoba mwarabiciyemwo canke mwoba mubikora, ko mbona umenga mwovuga ngo niko kazi k'abamugaye? Oya kabisa, ikintu cyo gusega ni nacyo kintu ca mbere kw'isi nanka. Kandi nanka cyane. Je mu kugusega umpa akazi hanyuma ukampemba, ntabyo kwicara kw'ibarabara ngo fashe, kubera ino nifashanyo uwo munsi bishitse ntuhace, noca nirika ubusa nkarara ubusa. Mugo natonze ku mbuga ndakora, hanyuma Imana nayo igahita ikabona ibikwiye n'ibibereye, igahezagira uwo munsi nyene nkabukura mu cibo. Ego. Nukuri ni vyiza cyane rwose kandi ndabashimiye. None mwebwe kugira muce muza muri uno mwuga, kandi ubona no gusa no kumugara mwarimu namugaye, wewe nk'abarya abantu basanzwe bamugaye birirwa kwibarabara ngo saidira ngirane, wobabwira iki? Canke we nawe urabanegura canke urabashima? Abanegura ahubwo ubu no kubirukako nzobirukako, kubera hariho ukuntu nk'umuntu ikirato gishobora kuba camucikanye. Dayere ubwa mbere kitaracika aca afite, dufata afise nka 500, aca akuramwo turuwasa, agaca yaha wa wundi asega yicaye harya, yagera imbere ikandambiri igacimucikana. Agaca mpemba desa. Urumva je nkoze mpembwe desa. Kandi uranamugaye. Je nkoze mpembwe desa, mugo wicaye kubarabara bamuhaye turuwasi, rero ntumva ko baba ariko aranga imitsi, abona uko bakurira hasi. Nibaze biga umwuga bakore, hanyuma bajye ivyo bakoreye, kubera ntabyo kurya utakoze. Neza cyane, Victor number one. Nukuri ndagushimiye. Urumva mu ijambo rimwe uvuga ati ahubwo barya abantu basanzwe bamugaye birirwa Nibaze kwibarabara. ndabigisha umwuga. Erega umwuga ni uwu nyene, ntibawusuzugure, kubera umwuga mubi ni uwo kuroka. Neza cyane, bashanje aho mbivuze neza. Mu ijambo rimwe rero, wowe wotera akamo uvuga ati ahubwo nibahave canke barabe batahe canke bagende bakore ibindi bintu bakore bashoboye, kuko mu ijambo rimwe ngira nta numwa nta uko wowe uri kose nta kazi na kamwe umuntu atoshobora. Mbona ukuvuga nk'icya mbere, ubumuga icya mbere na mbere ni mu mutwe, kubera ashobora kuba ufise ukuguru kumwe kwanje, canke wanashakanye n'Imana ikabikora akava ko yose, ubwo ufise amaboko urakoresha amaboko, kandi ibintu bikagenda nk'uko nyene ubishaka. Bivuye hehe? Mu nguvu zawe. Rero aho umuntu abonye agize ubumuga, aca abona umenga ahawe kurya no kuryama, arya imitsi barundi. Umuntu ave gukora yirondera utwiwe, aca kugerurira, kandi bitari ngombwa, vyasaba ko mukora mwese. Erega ibyo bintu narabiravye, nasanze biratumenyereza nabi gose. Uwo umuntu umuceko uca umuha amahera, nawe ntayo wifitiye. Par exemple, dufatire nk'umushingantahe uvuye ku isoko, ufise amafaranga 1000, ugaca uca kuri wa wundi yicaye harya ku muryango w'isoko, ugaca umuhamwa 500, uca usimbira ahantu uca unywa icupa rya 500, ugeze muhira uca usanga ata n'umunyu uhari. Uranyumvira iyo embouteillage mu rugo? Uriko urateza embouteillage. Urumva wa wundi yarya adakoze. Urumva aravyonze, umuryango wose uciye urara umunyu kubera umuntu umwe. Birumvikana cyane. Baje Victor number one, nukuri ndumva ndagushimiye Asha, cyane. Nta ngorane kabisa, nanjye ndabashimiye. None nko mu bintu musanzwe mukora vyo gushona ibirato, mwebwe mushona ivyatabutse canke mushona mukora ibirato canke musanura ibirato? Ni ukuvuga twebwe turi aba réparateurs, twe turarepara, kubera dusubiramwo ibiba vyagize nk'akabazo nyene, bigacika canke bigatabuka ukundi kuntu. Hano ibirato biri kwishi. Tukongera tukanakora rero dusandari tubabaye two kwambara. Urabona par exemple nk'utu tuno two dukora nyene tubangutse two gukarabiramo. Wewe niwe wiyumvira ukavuga ati ngoma ndagashire kuri no pra yako, ndagakora uku? Tuba dufise ama gabarit dutegerezwa gukoresha kugira umuntu wese yisangemwo mu kirenge ciwe. Tunatwo nuko nokwita utu VIP nyene tumwe, kambaye unatembere bavuga ati uyu yambaye akarata. Neza cyane. Ariko nyimba atari nk'ibanga, kugira tumenye yuko bwa wundi ngo umwuga wose urakiza, nk'aka uca ukagurisha ngahe karako we wikoreye? Ako kagurishwa amafaranga 5000. Hariyo akarasiyo wani, hanyuma nk'aka nako ugaca ukagurisha ngahe? Ni 2000. 2000, 5000. Hanyuma ibi navyo nivyo kurepara navyo bivana Ivyo n'ingene. N'uwaje kubikoresha, urumva yaje kubirepara kugira ndabicishemwo umugozi. Ni ijambo rimwe, urumva ntiwigera urara inzara, ntiwigera abana ntibigera babura icyo barya. Nta mufundi yigera arara inzara. Neza cyane rwose, ndabashimiye. None ko musanzwe muvuze ngo hariho n'ibindi bintu byinshi ngo musanzwe mukora, ikindi kintu ukora kandi bitangaje uri mu kimuga, ibindi bintu ukora ni nk'ibiki? Par exemple, uretse ibi byo gushona ibirato, je no gushona ku carahani ndabizi. Reka nawe rero. Kujisha inkoko ndabizi. Kujisha ibiseke ndabizi, plus ki mécanicien. Iki mécanicien cy'inki cy'amamodoka? C'amamodokari. Urakizi? Eh. Waracize umugaye canke waracize Ico utaramugaye? nacize nyene mfise ubumuga, nta ngorane. Woshobora kugenda, mbe bahita ngo ni ngo muri garage, ukagenda ugakora nyene? Ukuri kwamye rero, urashobora gusanga ni n'umumeyere kurusha nabo n'ababa bahasanzwe bahamenyere, kandi ata n'ubumuga bafise. Yampaye Kubera neza. Kubera byose ujya wugurutse mu mutwe, byose bica bikunda. Yego. Ndagushimiye cyane. None dufate ngo vyerekeye kubarira ibirato, gushona, imike mécanicien, impano yo kugira uvyige canke kugira uvyige vyagenze gute? Kuvuga narabiravye, sanga umwuga umwe ntiwontunga. Nca ndavuga ati reka ndonderera aha nige n'iyindi myuga, ku buryo byase muri umwe nzokora uyundi, kwa kuvuga ngo nje gusega. Oya. Neza cyane rwose. Ndabigwanya. Oya, aho ico ni iciyumviro ciza mu ijambo rimwe, nk'ako basanzwe bakurikirana abantu hamwe mu miji na hehe, ngene usanga bavuga ngo "Nisaidie", ngo "Fasha". Hariho na bamwe bo batazi no gusaba. Jewe nibuka Agasanga ni wari umufitiye. Uyu ni umwuga mubi cyane rwose. Ahubwo wowe wawe niwe nokubwira ati raba rero we naho nk'umuntu, kandi uriko urabikora kandi ubishaka kandi ubizi, nta kintu nawe wokora nko kugashyira hamwe k'abantu bamugaye, nawe ukabigisha cyangwa ukaraba icyo wobafasha bakavuga mwarya barabara. Rega nibyo bigira, si kuvuga ngo ni uko boca babura umutwe wo gukora nawe ubusanzwe Bona kuvuga ico ciyumviro ndagifise, yuko abagendana ubumuga twaje hamwe tugakorana, mugabo uca uburyo ari buke bwo kubakoranya, kubera par exemple dufate nk'ubu nuguruye aka atelier. Iyo atelier rana inzu zo mu muji ziragoye, biba bisaba amahera kandi atari na make, kandi gaca bisaba n'ibindi bikoresho byinshi nyene bisaba amafaranga. Ngo nanjye ko atayo mba afise, urumva ubu nyituye ndamwakira. Birumvikana. Nawe nkawe nko mu bikorwa usanzwe ukora mu buzima, nk'uko uriko urakorera ngaha n'ubundi utariko urakora, urasaba iki nk'abariko barakumviriza? Wo icyo nobasaba uko boraba bakamfata mu mugongo mu byo nkora, hanyuma nkevoriwe kugira ndonke ukuntu nshobora kwigisha umwuga abandi bagendana ubumuga, kubera ntiwogira kumugara mu mutwe c'umugara no ku mubiri, ivyo ntivyokunda. Ubwenge bwo ndazi baba babufise. Birumvikana cyane rwose. Mu ijambo rimwe, wowe ibikorwa urabifise, Yego, vraiment. ubwenge urabufise, habuze gusa ivyo gukora biriho, kibuze n'uburyo. Ngo basha birumvikana. Hanyuma nk'ubu baciye bavuga ati turagufashije, turagize nte, watubwiye ko witwa Victor Number One, bashobora gusanga hehe neza neza? Kuvuga ku mbuga yiwanje aho usanzwe nkorera ni ngaha nyene ku isoko nkuru ya Ngozi, umanutse hepfo gatoyi mu Kigarama ku Mabombo, ku muryango kuri portail kwa Karufani, aho usanzwe nama nicara umunsi wose ninza akanoti. Ndagushimiye. Wigeze gucishamo ngo ahantu havuye na aka Victor Number One. Yes. Ngo uba ngo n'umuntu kandi umenga ntagucira, umenga n'agafaransa uvuga kenshi n'akongereza. Ndazi waraciye no Naho byase ko ndayamara, narayahonyoyemwo kubera narize guhera mwaka wa mbere, narize guhera mwaka wa mbere wa primaire, ndagira mu wa gatandatu primaire mba ndayirangije. Ncaja mu wa mbere wa secondaire, niho naciye ngarukira mu mwaka w'indwi. Yego, kuba naciye ngira agisida nyene, nca ndabona ati burya ubumuga n'ishure ntivyobangikana kubera amagara make, nca ndavuga ati kantumwe nyiga imyuga. Yego. Birumvikana. Hanyuma none ko bavuze ngo aho kaciye kava rero, ngo n'umuziki ngo urawukora? Umuziki ndawukora kabisa. Nibyo canke sivyo? Umuziki ndawukora, nivyo. Uwo waramaze gusohora canke ni wa wundi wo kuririmbira muhiri wawe Bo, ni gusa? ukuvuga umuziki, je umuziki nawutanguye muri 2016. Ubu nyene tuvugana mfise indirimbo zigera kuri zitanu kandi zasohotse, audio yazo zivuga zagiye habona atangorane. None ko mbe bwabo ibyo byose wabigira umugaye? Je iby'ubumuga bwanshikiye 2014. Yego. Nko kucerekeye ku muziki watunganije canke wifuza no kubandanya utunganya, kuko ndazi ntiwahagaritse, wotwibwira tukumva nyimba ari ibyo canke atari ibyo, wokari nyine ukadushusha gato canke twumve ko nyine wowe waranaririmbye, kugira tuze tuyige tuvuga ati "Ega iyi nyene ni ya ndirimbo yavuga." Bona ukuvuga tujye mu gukora umuziki, dukorana turi abahungu batatu bubatse izina Amashiga Free Boys. Ego, bisigura? Ni ukuvuga amashiga ni ibintu bitatu. Kandi amashiga ni kwa kundi bavuga ngo batatu badatana badatana mu mu ndagano, ya mashiga yacu. Kuvuga indirimbo ya mbere twahereye ku ndirimbo "Naramukunda". Indirimbo ivuga ati "Narifise umukunzi mwiza, naramukunda ivy'akarorero, narifise umubebi mwiza, umwari mwiza ivy'akarorero. Bwa mbere tubonana narakwegereye, nizeye ko wombera umugenzi nkoramutima, mubitse amabanga y'umutima wanje, nizeye ko uri umugumyabanga. None reba uri kimenabanga, none reba uri kimenabanga. Naguhaye urukundo utari uwo guha urukundo, nabwiwe n'abatajiri baguhendesha money." Victim number one. Ebana, ndakwemeye cyane rwose kabisa. Ntawoja ngaha avuge ngo nivyo kwijijisha cyangwa nivyo kwigirante. Birumvikana kuririmba n'ivyawe nyene. Izo ndirimbo zanyu twoshobora kuzisanga hehe? Ibikorwa vyanyu vyo ku Mashiga Free Boys? Ni kuvuga bivanye no kugene umuziki w'Uburundi, kubera atambuka kenshi biratugora kugira tugire imbuga zacu. Muga indirimbo mu masitidiyo menshi yo ngaha kw'isoko baba bazifise, so tugira tugira hariho iyo tugira tuzokorere clip, niho tuza tubona kuguruza urubuga rw'izina Amashiga Free Boys. Victor number one. Yes. Ni ukuri ndagushimire cyane rwose kuri uno mwanya umpaye, kubera ndumva ibintu mbwiye birumvikana cyane rwose. Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, nkuko namwe mushoboye kuvyiyumvira, murumvise uno muntu yitwa Victor number one, ibintu asanzwe akora cyangwa ibintu yoba amaze gukora ni byinshi cyane kandi birabereye ijisho. Ku myuga akora n'abakomeye nta n'abayishoboye, haba kubarira, haba gukoresha imikimekanisiye, haba kudoda, haba kuririmba, ibintu byose hose arashoboye, arinjiramo. Twokwibaza ngo none abikora yabishobora kubera yamugaye? Oya, ahubwo ngo kumugara burya ni mu mutwe. Wewe mu mutwe rero hagumye hameze neza. Ni naco gituma rero ubu tuguma tuvuga ngo ubuzi bwarabuze, twirirwa turasega. Si kuvuga yuko ari amafaranga yabuze twoshobora gushira abana canke abavyeyi bacu canke hehe mu vyo bashaka twabaronka ico dukora. Oya, ahubwo ikibuze ni mu mutwe iwacu, kuko n'uyu urabona arabitubwiye ingene ashobora gukora ibintu byose n'abakomeye bibananira. Tubandanye tubashimira, mubwira subscribe, s'abonner cyane cyane ku ishene yacu ni ku Gasaka Web TV. Mwari kumwe nanje Prosper Proni Mpagaritse. Shalom.